August badain ni sainkondo basain ni sari horni majai bubli beren ha Dima Hasao jilani Diyungbra haphaini Ranjarbil thiyaba ha hathani ha mithi phrangphuyaba, basao mithijaoyaba extremist ba ugroponthi Dimasarao la hagrasa thidu ulei baigudada Dalmia Cement Company ni clinker cement buduri ragayaba truck mabuan basawa mijing mijing hilai gaophlung hi a truck mabua khe saokhudada bua sibung sitaikha. Ebo sibung sitaiyaba khe khnahi dukhu nangsiyaba ar lasiyaba jakhaibani Hojai jilani gibim Dimasa somaj uliyaba khusiyaba khe hamsin jajaoya khathisa khnari khrip nebo. Aro de driver bua thiyabani sibung buthu khebo jing, thiyaba sibung buthu khe jing dukhu nangdu, ar busini nokhorni sibung buthu jang baosi bo thiyaba nokhor khebo jing dukhu nang phajuru ladu. Sumbede thikhala iliyaba khusiyaba jindahnani somaj hambaha dedaoba judaoba ringdaoba grikdaoba thangyaba lamaha hamsining lasisiyaba arode jayaba khusiyaba se. Asaba jadi khusi dangma thibo dini ule haba khe haigar dada hamba dialogue jang hamba graothai jang sainlai khasa khusi jaba janaidu. Odebani iliya khusi jaba khe jing dinini ebo bubliya nit nangjoya thira jing khrip raijo khe khnaridu. Luguha to eran Dimasarao saosigini thangyarao phaiyarao bo khusi aban khlada. Dimasarao ni hagrasarao ni baiguba se thirada. Dimasa gibem somaj jang thangba phaiba osubida ar hamya thiyao phadu. Odebani khlada Hojai jilani bislei Asimsa, Thurusa, Hadisa, Monglaisa, Borosa, khrip jadi khebo jing appeal khlaidu, phanasarao khe appeal khlaidu, je hagrasa de hagrasa se busini musi jadi giri, dhormo giri, baothai hamba giri. Odebani la bunsi de Assam jang lugu khada the bunsi de khusi danglam se. Balba nangkha thida Longkha thaona haphai da Thurusa lugu khada khusi danglam se. Balba de Hadisa nang lugu danglam se, lugu khada khusi danglam se. Ode bunsi de dhormo giri, jadi giri. Odebani jadi masin bosa target khlada, saosibo, mosi jadibo. Hojai jilani bislei jadi gusti dongyaba buthu. Saosi khebo musi Dimasa khe niya, phanasa khe, phanasa khe niya, serba khe target khlada, bo jadi khe ning hamya thima, uliya grao dabaothing. Tera jing khaju niphrang jing bunsi khe corona khlaihi biladu. Aro dehe ebo asaba hagrasarao jang jalathing hamya khusi dangbaha je subung buthu thikha. Busine ain maphi sorkar bunsi khe hisab khlada. Busine rija phugo thailai khotipuron rikha thisa hamnang mithada ang Assam sorkar khebo biladu. Ili thinan grao khe era samla, juthai.